Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 1006-ncı künü. Bu saatqa azır olğan böyle haberlernen tanış etmege azırmız. Siyasiy mabus Mustafa Degermenciniñ anasını Qırımğa keçirmeyler. Braziliya futbolcılarınen uçaq qazağa oğradı, onlarnen insan elâk oldı. Saudiy Arabistan sahrasında qar yağdı. Siyasiy mabus Mustafa Degermenciniñ anası Aliye Degermencini Qırımğa keçirmeyler. Bunı Qırımdan faalciler bildire. Rus sıñır bekçileri Ukraina ve Qırım arasında olğan memuriy sıñırda onı toqtatıp, pasport nazaret noqtasına alıp ketkenler. Bir saattan berli o rus sıñır noqtasında tutula. Kolumbiyada Braziliya futbolcıları bulunğan uçaq qazağa oğradı. Boliviyadan avağa köterilgen uçaq salonında 81 insan bar eken. Olar arasında 72 yolcu ve doquz erkân azası. Qaza Medelina şeerinden 50 kilometr mesafede yüz bergen. Qaza neticesinde sağ qalğanlar aqqında bildirile, eñ az on insan hastahanege yetkizilgen. Elâk olğanlarnıñ sayısı daa belli degil. Braziliya futbolcıları Cenübiy Amerika Kubogı içün Atletika Nasional taqımı ile ötkerilecek yarışqa kete ediler. Kuba Fidel Kastro ile vedalaşa. Biñlernen Kuba vatandaşı Gavananıñ merkezinde yerleştirilgen Kastronıñ külü bulunğan qutu yanından keçeler. Mektep ve memuriy binalar qapalı, memlekette doquz künlik matem ilân etildi. Kuba inqilâbınıñ lideri 90 yaşında noyabrniñ 25-inde vefat etti. İnqilâp neticesinde akimiyet başına kelgen Kastro tahminen 50 yıl devamında ükümdarlıq yaptı. Komandantımız sağ, o er vaqıt biznen, o bizim yürek ve aqıllarımızda, o inqilâp mirasında qalacaqtır, daa çoq komandantler olacağında eminmiz. O biznen er vaqıt, asırlar devamında yaşaycaq. Fidel menim yaşayışım, o öz halqı ve memleketi içün er şey yaptı, o biznen er vaqıt olacaq. Keriçte kene de rus arbiy tehnikası yürüp başladı. Kerç FM agentligi bildirgenine köre, tahminen 30 rus arbiy tehnikası şeer merkezinden keçken. Olar arasında Bastion raketa kompleksi de körüne. Kolonna Rusiyeden kelgenmi ya da şeer boyu yerini deñiştirgeni aqqında malümat yoq. Rus vatanperveri içtimaiy ağlarda peyda olğan davalı qurulış aqqında malümat tarqatqan yaltalı bloger ve onıñ oğlunı öldürmege işandıra. Carda qurulğan inşaat Yalta sakinlerini raatsızlattı, olar qurulış evleri üstüne yıqılacağından qorqalar. Bloger Sergey Psaröv bu qurulış aqqında video çıqarğan. Şimdi onı içtimaiy ağlarda Aleks Lebedev internet qullanıcısı qorqutıp başlağan. Qurulışnen bağlı er bir vesiqa olğanını bildirip, bloger ve onıñ üç yaşındaki oğlunı öldürmege işandıra eken. Dalşe on pişet mne, mne, imya, Adıñ, mesto qayda jitelstva yaşağanıñ i ve tvoyi baqışlarıñ vzglâdı belli, ponâtnı, seni ostaloş sıfırğa umnojit çoqlatmaq tebâ na nol, qaldı. esli uspeyeš, Yetiştirseñ, vali, qaç, döçku, bunı это maña on pişet o, uje mne, Aleks этот Lebedev Aлекс yaza. Lebedev. Soñra men Ты ölü olacağımı dalşe pişet bildire, opât, meni mne, ты Gnida mертвец, Hohlâtskaya dep gнида adlandıra. хохлядская, это ублюдочная Oğlum içün малолетняя ещё küçük aşa живое adam вопрос. daa sağmı dey, ekige bir Kranты yarım ему, metrli mezarlıq могилка onıñ dva na taqdiri dep poltora yaza. его судьба. Bunı rus vatanperveri yazadır. Понятно? Vot eto, vot eto pişet russkiy patriot. Aqyar daireleri daa çoq vaqıt devamında dımlı olacaqtır. İşğalciler akimiyeti yılnıñ soñuna qadar aqqan tavanlarnı tamirlenmesinen bağlı emir bergen. Tamirge muhtac olğan 90 evden tek on doquzı boyunca kontraktlar imzalanğan. Digerlerini tamirlemek içün işçilerni belgilep olamaylar. Konkurs çoq devam etkeni içün bizler tek 19 mesken ev boyunca añlaşmalar imzalap yetiştirdik, diger kontraktlar konkurs seviyesinde buluna. Meşal, demir çapçaqlarğa demirnen urıp, ayvan sımalı maskalarnen Aqyarda Rusiye Mudafaa nazirliginiñ destegi ile Patriot adlı bala parkı açıldı. Merasimni Noçnıye volki baykerler klubı teşkil etken. Park açılışına balalar içün şou teşkil ettiler. İçtimaiy ağ qullanıcıları merasimni qorqutıcı, bayramnı ise şabaş hirurga dep adlandırdılar, Aqyar balalarını Rusiyeni sevmege ögrete. Motor sesi, mişal yanğan vaqıt Rusiye imperiyasınıñ qıyafeti peyda ola, bu vaqıt ise kökten ateş özeni aqa, gece qaşqırnıñ ulu kibi Rus imperiyasınıñ muzıkası yañğıray. Yaqın vaqıtta Patriot parkınıñ bir çoq bölükleri açılacağından eminmiz, o, er bir balağa, er bir iştirakçige Vatannı nasıl sevmek ve qorçalamaq sualine cevap bere bilecektir. Saudiy Arabistan sahrası, pustynyada ava arareti sıfırdan aşağı tüşip, qar yağdı. Yerli sakinler yağğan qarnı çıqarıp internetke yükleyler. Bu sıcaq Arabistan memleketi içün pek siyrek rast kelgen vaqiadır. Yağanaqlar Şakra ve Tabuk şeerlerinde olğan, ava arareti ise sıfırdan aşağı üç derecege qadar tüşti. Ava tahminleri, ava tahmincileri yağanaqlar bir qaç künden bütün memleketni qaplap alacağını bildireler. Şimdi studiyamızğa kelgen malümatqa köre, Kiyevden Qırımğa qaytqan Seyran 67 62 yırcını Kiyevde ötkerilgen kontsertten soñ Qırım sıñırcıları, demek, yaqalağanlar ve tolu malümatnı kelecek yayınlarımızdan ögrene bilesiñiz. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.